Hola muchachos, acá vamos, somos la gente de Via Ventures, cansados pero contentos, llevamos el primer kilómetro, hemos pasado ya de, de páramo, de la franja altitudinal de páramo, vamos para esa parte de arriba que es la parte de super páramo. ¿Qué pasa en la parte de super páramo? Podemos ver el cambio de paisaje, atrás vemos romerales, en la parte de arriba empezamos a ver solo roca, super páramo. ¿Por qué super páramo? Porque era una zona que tenía glaciar y en este momento no lo tiene. Les sigo contando, yo soy Leo Ramírez de Via Ventures, un abrazo bioaventurero para todos.